brif ferch yn ysgol gyfer y Preseli ac mlwyddyn 2 ar 10 yn astudio ar gyfer fy lefel A. Rwy'n aelod o'r Urdd ac yn aelod o fforwm ieuenctid yr Urdd o fewn y sir ac fforwm cenedlaethol yr Urdd yng Nghymru, sef Bwrdd Syr Ifanc. Mae'r Urdd wedi bod yn fudiad hanfodol yn mywyd i ers ysgol gynradd, fel lot o bobl arall ar draws y sir, ar draws y wlad yn gwir. Dwi wedi bod yn aelod ers fi'n cofio, fi'n cofio fod pan o'n i'n ysgol Hermon, sy'n bellach wedi cau, ddim yn gwybod beth oedd Steddfod, a cael fy arwain mewn i draddodiad Cymreig trwy gyfrwng yr Urdd ar oedran ifanc iawn. Ers ni wrth gwrs wedi darganfod mae lot fwy i'r mudiad hwn na just Steddfod, bod yr Eisteddfod wedi bod yn rhan enfawr yn mywyd i. Dwi wedi cael cyfleoedd i fod yn lwyfan yr Eisteddfod ar draws Gymru gyfan yn unigol neu mewn partion. A oedd e'n hyfryd fod mewn parti, mae yna rhywbeth, mae yna deimlad o agosatrwydd a wedi creu ffrindiau moes gyda phobl o bob cwr o'r wlad. Hefyd o'n i'n rhan o'r adran, mae hwnna wedi bod yn rhywbeth anhygoel. Dwi'n teimlo mae aelwydydd yn anffodus, does dim gymaint o bwyslais ar aelwydydd dyddiau yma, felly mae hwnna'n rhywbeth drist yn ei hunan, ond gobeithio gyda'r fforymau ieuenctid gallwn ni fagu mwy o aelodaeth o fewn bobl ifanc yn oedi o fewn yr sir. Gyda'r Urdd wedyn ges i un o brofiadau goren mywyd i, sef gwneud y sioe Les Miserables llynau yng nghanolfan y Millennium. Unrhyw un am nath y sioe na, dros 100 o bobl, a gallwn ni gyd dweud oedd e'n brofiad anhygoel. Ges i gwrdd gan ni ar lwyfan y West End, gathon ni gwrdd â phobl fel Cameron Mackintosh, Carrie Hope Fletcher, a gathon ni gwrdd â pobl ysgrifennodd y sioe, felly byddai am byth mewn dyled i'r mudiad am y profiad anhygoel na, achos penwythnos diwethaf ni gyda un o'r ffrindiau o Gaerdydd, nes i dim ond cwrdd trwy wneud y sioe, a nawr ni'n ffrindiau gorau, ni'n gweld ein gilydd yn fusol os nad mwy, drwy y mudiad, Lenny fy hyd, dwi'n mynd i Patagonia, a gobeithio, dwi wir yn edrych mlaen ar gyfer hwnna, achos mae unrhyw un sy'n nabod fi'n gwybod faint mor angerddol dwi'n teimlo tuag at yr iaith. A bydd gweld y ffordd mae'n diwylliant ni yn wahanol allan yn y wladfa, bydd yn profiad anhygoel. A nes fi wedi cwrdd â bob un sy'n mynd â ni, a dwi'n edrych mlaen yn arw at y profiad. O fewn y sir wedyn, mae'r fforwm wedi bod yn rhan hanfodol i fi yn bersonol o'r Urdd. Mae fe'n ffordd i ni, bobl ifanc, i rannu'n barn ni ar blatfform sirol a chenedlaethol. Ni'n gwneud pob math o bethau. Ni yn arwen mewn eisteddfod, yn stiwardio mewn eisteddfodau, ac wrth gwrs ni'n cymryd y rhan elusennol o ddifri yn fawr. Felly, 2 flynedd nôl, nath ni godi dros 1,000 o bunnau ar gyfer patch elusen Pembrokeshire Action to Combat Hardship, ac eleni nath ni godi dros 1,000 o bunnau ar gyfer yr elusen Mind sy'n helpu delio gyda iechyd meddwl o fewn y sir. Felly ni'n licio meddwl bod ni'n rhoi nôl ein cymunedau ni, achos mae yna bobl sy'n yn llai ffodus na ni. Ac mae'r Urdd yn blatfform gret i'w wneud na, achos mae digon o bobl yn fodlon cefnogi, ac mae fe'n briliant bod dan gefnogaeth anhygoel gyda eirfil a dyfed yn gweithio'n agos iawn gyda ni, sicrhau bod ni yn cyflawni bethau dan ein cymunedau. O fewn yr ysgol fi lys genad yr Urdd, ac felly unrhyw bryd mae unrhyw dripiau yn dod lan, a unrhyw beth mae'r Urdd yn hysbysebu, mae'n ei siŵr bod pawb yn yr ysgol yn gwybod amdano fe, mae'n siŵr bod nhw'n gyd yn fed up o hynny erbyn nawr, a gymaint o bethau fi'n gweud yn gwasanaeth, gymaint o bethau fi'n gweud, rhoi posteri fi'n rhoi lan, ond mae rhaid i ni gael gwybod o bethau ffantastig mae'r mudiad yn ei wneud.
Fi'n siŵr gallwn ni gyd sydd wedi cael yn enwebu hyn o gytuno fod yr Urdd yn fudiad amhrisiadwy. Mae fe'n rhan anatod o'n cymunedau ni, yn ysgolion ni, o fewn y wlad, a hebddo byddai'r iaith Gymraeg ar chwal. Felly, fi eisiau jyst gweud diolch yn syml i'r Urdd am bopeth mae wedi gwneud i fi, a fi'n siŵr miloedd o ddisgyblion allan na fi'n sa'n gwybod pam fi wedi cael ei enwebu, achos mae bob un arall di enw ar un faint o fi o'r mudiad hwn, a unrhyw un sydd ddim yn aelod, fi'n meddwl bod e'n well i chi fynd ar y we nawr i seuno lan.